le tua e si la fia mea uma o mana tuna tunga o pufoi ma mea lelo umalama. Fia mai alo ua nganga se i papti so ina ma whapa ia ina lo watu nu mo mātou ta ngata tai tō tas. Se ia la ngona ai o mātou loto. Ora mātou i vi ma tāpo i atu i ate oe. I le nganga atoa ma le whamao ni lava. Yesu Keriso le li ma le whaola. O mātou wole ma wala au tuai nei. Amen. Fetu le vi inga o le tua tātou te pese ai. Ua manaia manelei lo tātou watu nu nei. Ua tumu ai i mea tāua o mea ua fua ina fua. Fetu le vi inga o le tua.
Le a tātou wifo ma tatalo I le tua. Iovo awe lo mātou tamapa ia o I le langi. O e lava o le atua tō tasi pa ia. O le atua le tama ma le alo. A le atua le anganga pa ia. O le atua ma tautia. O e lava o le atua siri siri ese. Wana e whaia ma foa mea umalava I le amatanga. Na e whaia fo I le tangata ia fo ringa ia te oi. E tu maulava lau pa ia, ma lau lava siri siri ese, ai maise o lau pule au I mea uma. Mai lava I le amatanga, e o atu lava I le whavavau lava. Le atu wae lo mātou tama. Whawhtai tele I lau alofa ma lau wanga le lei. Ua mawhai ai o na mātou ulu whale mai lau manumalu tapuai le nei tai au. O I mātou ma au auna. O lau nuu se I whai masui o le mātou watu nuu. Se I o mātou vivi atu. Ma se I o mātou sulaina lau wanga le dei. Wa tele na wa mo sa moa a toa maona tangata. Whaafitai tele. Lo mātou watu wai. Whaafitai tele I lo wanga le lei ma lo alofa fua ia I mātou. Wa whapena o na tu maula soifua lau le lei, o le ao le malo sa moa. Ai me se fo I o le fondo a sui tō fia. Whaftai lo wanga le lei a wau manuia le pale mia, ma le kapeneta. Ai me se fo I o sui uma o le fondo a le pale meni. Whaftai a wau manuia ma tanga luenga umalava le malo. Ai whaapea foi company SS. Whaftai lo alofa whaau au pea ia I mātou I lea aso, ma lea aso. Wa e alofa mai pea ia Samoa, maona tangata anu malava. Whaftai tele. Whaftai lo wanga lelei a wawatu maule soifua, tai o EKALESIA SS umalava. Ai meise foi o EKALESIA Kerisiano I tutonu o Samoa. Whaftai lo alofa I lau au whainga luenga totofi. O e o puno wai pea e tau wasuina le ipu vai o le ola whaale nganga. I whata whaitau langa e fia I Samoa. Whaftai wa longo le tala le lei I tangata lotu o EKALESIA SS uma. Le ngata I tutonu o Samoa. A ua o atu lava I le lalolangi a toa whaftai. Whaftai tele I ova. I lo walofa I le seo manga o Samoa. I uta ma le tai. Wati na e SS umalava. Wa watali mai ma whaamalia I nai lo mātou wola. Mātou whaafitai atu. Se I sula lo walofa ma lo wanga le lei. Wa watele na wa mo I mātou I so se mea. Le mawhai o na whaitau lia lo walofa lo mātou watu wai. Fo ia tu ia le vi inga ia te oi. Wa o e lava I to atasi e ona le vi inga o malava. A o mātou whaafitai whaapitoa lava. Sili o na mātou whaafitai le whaolatanga na e saunia.
Na e fo ina mai ai fo ilo walo pele to atasi. Na maliu ti ngā. Pe ta ina to e tu lai manu malo. Wa mawhai ai fo i ona whaasa o loto ina i mātou mai le polonga le anga sala. Ai mātou maua le ola whaapa ia ina whaafatai. Whaafatai tele i lau a whionga pa ia. Whaapena o na tai ma whaatonu wholau si o mātou wola vai. Wa mawhai ai o na mātou whisho tai atu i a te oi. Ma mawhai ai o na mātou malama i le ala e au i na mātou SAVAII ai. Whaafatai tele. Yo vai lo mātou o tua. Malangona tangata o Samoa uma. E maasi asi o luma. Wa o mātou lava o tangata angasala. O mātou solia au poloa inga sa atu uina mai. Mātou te ola fia ai le lalola. Le mātou te talo. Wha mole malia lo fina ngalo. Ia o mai lau wha amanga longa ia i mātou umalava. E ala i le totu pa ia o Iesu Keriso. A wana pau leo le ala. Mātou te o atu ai le ola e whaavavau. Mātou te talo le nei taimi. Ai mātou te langona le fia wa o oe o le atua tali mana. O e lava o le atua tali tatalo. E te whaafofonga mai lo mātou wole atu. Wha mole malie lo fina ngalo. Wha paolo mai o awa lofa ia Samoa atoa. Mātou wole atu. Ia e alofa ngia. Ia e foa ina le mālosi le tino. I le māwhau. Ai sili le mālosi whaalea nganga. A mata mai lava i le ao le mālo Samoa. Se ia o atu i tupulanga lalo vawa. Ma se wau pito i titi te tonu le nei atuno. Yo vai lo mātou tama. Mātou ta talo. Wana o oe lava mātou te sulwhai atu iai o mātou mana onga o malava. Wha mole a lofa mai. E alofa ngia tai o EKALESIA ese o malava. Ai mesi foi na itama, ma tina, ma lo manu malo. Ia iai lo walofa ma lo wanga le. Se e alofa ngia lau au whainga luenga to tofi. Yo vai. Wana o oe mātou te wha moe iai. Ia whapa ia ina i la tau e lo wanganga. E mana ai le fe au fola. E le ngata i whatawhaitau langa e fia te tonu o Samoa. A ia o atu lava i le lalolangi a toa. Wha mole a lofa mai. Ma li e lo fina ngalo se e whaatupuina le fe alofani i tangata uma o Samoa. Mātou ta talo. Ie alofa ma whaata mau a inga ina le sio manga o Samoa. Ina ia tali mai. Ma whaata mau a inga ina i pēa le nei atunuu. Mātou te mau ai le ola fia. Yo vai lo mātou atua. Wha mole wa e sila fia mea umalava. A whai o iai ni mala whaale nātura o tau lata mai a Samoa. Ma li e lo fina ngalo a ve ese atu i lo mana whaola. Mātou ta talo. A mātou whaita wina la ua whionga pa ia a lea tuai. Ia e whaamatala ina i o mātou loto taito atasi. Ina i o mātou malama ai, maola ai. Mātou te mau ai le manuia pe o na e whina ngalo ai. E lo whangia lau au auna. Ma le upu fola.
ina i alu ma le mana le upu. Ina i o mātou talia ina ai lau whaolatanga. Ona o Iesu o mātou tatalo, ma ole atu ai nei. Amen. Lo mātou tamae o i le langi. Ia pa ia lo suafu. Lo mālo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalolangi, pe ina whaia i le langi. E fōa i mai a te i mātou, e aso nei, tau mea ai te tau marasu. E wha ngalo a te i mātou i a mātou nasa. Pei o i mātou fōi o na mātou wha mā ngalo i na atu. E wang leanga mai a te i mātou. Aua fōi e teita ina i mātou le wha o soso. Na e la vea ia i mātou mai le na. Wai o le mālo, ma le mana. A toa ma le vi inga e wha vavaulau. Amen. Le a tātou toi vi atu i le atua i rona vi inga e lua se lau fiti puru ma le fitu. Lau a fionga ali ie mātou te nau iai. Lua se lau lua fiti puru ma le fitu le vi inga o le atua. maua le ulua tusi mo tatou le nei tai ao mai le whenga inga fuai, mai le whenga inga tuai. E skielu lona mta au pue luas furu ma le vali. A mata lona fai tau le fuai upu e luas furu. Se ia wha umalea mta au. E skielu lona mta au pue luas furu ma le vali.
A matal fai tau le foi upo e luas fulu. Se ia wha umalea ma tau. O le au tu o fai tau ngā tusi a le ekalesia i le nei tai au. E ma tau tia le atua. E ma tau tia le atua. O a fionga pa ia le atua. Tatou fai tau fia wawai e peo na masania. Wo mai foi le a fionga le ali ia tiau. Ua wha pia mai. Mai e fai atu. O lo wha pia ona whetalai mai le ali le atua. Wha auta. Sai tonu e. O te whai oe mo fili. E vi ia fo iau i te tonu ia te oe. La tau te iloa fo i o au lava o le ali. Be au mana o wha o sala ia te i. Ma o wha paina o au i te tonu ia te i. I le toi ai le ai ngoi Israelu, se la au tala i tinga ai. Po se la au matutu i ongo ti ai mai a te la tau umu. O e vangavangaia i a te la tau. O e ino i a te la tau. La tau te ilo ai fo i o au lava o le ali i le tua. Ma le fai upe luas ful ma le ono. La tau te no foi foi ma le file mu. La tau te fia fai. La tau te fai tau vina foi. Ma la tau no fo ma le file mu. Ka o mo no fa mai kala ya te la tau. Indo ya la. I tu um. Ona la tau lo ai le. Lava le li no la tau. Ia tatou vi ia tamba, ia tatou vi ia fo i Yesu. Ia vi ia le nganga sa e o i le whabawau. O le vi inga eiva. Tu se lua ma le whenga inga fau. Ngalia Yesu Keriso sa tu sia Ioane. Luas futasil matau. A matal tātou whaitau le whai upas fun ma le lima. I whangata mai le whai upas fun ma iwa. Ngalia Yesu Keriso sa tu sia Ioane. Luas futasil matau. Sfulu lima e a matai. Ia whangata mai le sifuru mleiva. Tātou te toe whaitau whea wa. O a whionga pa ia le atua. O mona lātou wa ai. Ona whetala ia tu leo Yesu ia Simona Petero. Simona e. Lea tali i o Ioan. Pesili mai lo o lofa ia tea. I o lātou nei. Wai mai o ia te ia. I oe. Leli ie. Wai si la fia. Au te alofa ia te oe. Whetala ia tu leo ia te ia. Ia e whawhanga ia u tamai mamoe.
O whetalai whātolu atu o ia i ante ia. Si mō nai, lea tali i o ioani. Pē talofa mai i ante a. Wa ti ngā pē teu. Wa ia whetalai whātolu i ante ia. Pē talofa mai i ante a. Whai mai i ante ia. Leri ie. Wa e si la fia mea umalawa. Wa e si la fia. Wa walo falava i ante oe. Ona whetalai atu lea o Yesu i ate ia. Ia e whawhanga i au mamoe. Ma le whai upo e sifuru mareiva wha mole mole. Wa ia whetalai atu lea upu wha iloa atu ai le wingo le oto Peteru. Vi atu ai o ia i le atu. O whetalai atu lea mea. Ona whapea atu lea o ia te ia. Ia e mule mule mai i atea. Talo lava i lea nganga pa ia o le atu. Whapula ma wha malama. Tātou loto winga moni o ana whiong. Mai atu mau ia te ia lona lava vi inga. Nei mai o lava i le whawawau. Amen. O le tātou tauranga. Amen.
o mātou ofo ina atu. O lo mātou sao mo au mau ngāre. Pāmole mole, taria. Talia le anga le lei ma le māau. Ma ie whamanuia le li e. I le tāu langa ua whai. Ai maise o au nei. Whāpai e ina tāu langa u malava. Whātiai ma le soifua o lau whanau ma le mātou wola. Iau ngā mō lo whiringa. Ke riso o mātou wole ma wāla au tuai nei. Amen. Oh
Samoa, o le launga i le suafa o le tamā, le alo ma le ngang pa ia. Amen. Maua le matua mai le soni sa faitawina mai le whenga inga tuai. Tusi al perfetto o eskielu i lona mtau pue luas fun ma le valu. A eu te fia whaonga aina ni nai upu mai le luas futas, lua lua, ma le luas futolu. Whapea lona faitawina. Le atali ia o le tangata. Ia e whaasanga i saitonu. Mawa valo atu i ai. Lo whapeo na whetala i mai le li le tua whauta. Saitonu e. O te whai oe maufili. E vi a foi au to tonu i ate oe. La tau te iloa e foi o au lava o leli. Pe a uma, no whao sala i ate ia. A wau te au ina atu i ate ia le wha mai. Ma le toto i ona ala uma. O e ua manu nua, e oti la tau te tonu i ate ia. I le pelu e whaasanga mai i tu uma. La tau te iloa ai o au lava o leli. O le alofa whaasoa o le tua mo lana whanau. E le whaatua o ia. O le ale mea e mo mia e tali lava le tua. Poto e foa i le poto. Malosi e avatu. Tamao a inga e se sa mai. E whae a ea fo i mamalu. A wala na tangata na tā pena ina matu ina i le lalolangi. O le alofa lea o le atua. E tali fia fia. Se i whaamalie. Lana tangata na whai. E ala i lona sosia ma lona tamau ai. Peitai. O leo ngatasi le futia ma le umele. I le alofa whaasoa o le atua i le tangata ma lana tari atu. Ma o le poto, ngalo le atua. Inu malie il tamao ainga le iloa leli. Whae atu iai mamalu. Pangā. Wale tari mai i le atu. O a mionga masani ia le tangata. O peise i o se wha mai pipisi. A pale i manuia. Ua ngalo le alofa. Ua maua ula futi futi. Ai le wha pele pele. Ma wha mau popo. Wai ulu tuana i tais. Ua tali le atua. Pangā. Ua ngalo. Le alofa o le.
Mea nā le tupu i le soni lea sa whaitawina mai le whenga ingutuai. E le i o le whaitau i lunga atu e a mata mai e ina. Le whiau na mamoli i le tupo turo whātasi ai matangata o saitonu. Nana leo fina ngalo le tua e whai loa i le perfetto iske. Le mea o tupu. Saitonu leanga. Turo whamau a lunga. Ao le mea sili na whaintaa. A vele malosi. A vele tamau ainga. A vele pato. Maala ua le loai le lii le tu. Fai le angisana. Talo fai. I le alofa o le tua. Ai tali tuari maina. A vele malosi maala ua. Fai ai le angisana. Ua sa sao whaafi le amio le anga. Ua le ai se amio tonu. Ua pupusa le anga sara i to tonu o sai tonu. Maturo. Talo fai le lofo le li. Ua whātā longa i vai. Manuia. Nau mai e le atua. Soi fua maolai. Nā le atua i lana au auna o iskielu. Iskielu. Tau atu. Le atali ie o le tangata. Ia e whasanga i saitonu. Ma valo atu iai. Sai tonu e ua fai o e maufili. E vi ia fo iau i to tonu ia te oe tau te iloai o au lava o i e ova le atua. Pe a uma ona o whao o le sala ia te ia. O te awina atu foi le wha mai ma le toto i ala uma. O e manunua whioti la tau i te tonu ia i la tau i le pelu e wha sanga mai i tu uma. La tau te iloai o au lava o Iopa. Ele whaingofie. Ele whaingofie le to sao le tua. Ma le whatinonga o lana whamasinonga tonu mo tangata uma. Ele aloa isitasi. Ele a whaina pe maualunga, pe poto, pe tamau ainga, po le a. E le whaasauina seisi le teimi o le whamasinonga tonu o le atua. Ao le naunu to inga o le atua. Si ia o ai ma whatonu. Ne ia latu loa le atua. Le atua alofa, le atua angale lei. Le atua e maliai le manao. O le autua mawhauwhaunga Samoa e ala le whaitaunga atu spaia i le nei asu. Whapea. E matautia le atua.
e matautia le atua. Atala noi le upu matautia, le wha matala ai le atua. Lona winga, o se whati nonga ua tūranga ese. A se ngai o inga ofo ngia. A se whama moe. Bonga onga lona whainga. E le whatu saina iai. Se me whaia se tangata. Le atua matautia. Atala noa i le matautia o le atua. E a fi umai nā tula mawinga o le atua. Le atua malos. Le atua paia. Le atua siri ese. Le atua ofo ngia. O le atua pule au. O lana pule. E a le tu lavalea. Le ala le nā e matautia ai le atua. Saiton, fai oe mo fili. O le fai ma fili. Rona winga, wa le ai se tūlanga. Na o fai ngata, ma pua ngā. E o iai. Au le au lea na mamoli e le perfecta. Fasanga iai saitonu. Ta iai. Saitonu e ua fai oe maufili. Aita anisala. A miuleanga. Ngalo le atua. O le atua matautia. E matautia lea na fua i le amatanga i le fofoanga. Nā na whetalai ma malele le atua o na iai lea. E o lava i le whai o le tangata o le paleli o ana whiau mana ngāwe. Nā tangi ai. Fōlinga ia. Le atua matautia. Whai ai le pala o le fuef. Le ai se ola. Ai manava iai le tua i ponga isu. O le mana ma ola. Matautia. Le atua matautia e whalo longo iai mea umana whaia. Pau mātu ai le moana sausa. Sava vali nu. Malua i le sami. Ta oto le au pe au. Whaola inda tangata. Le matautia o le tua. Ma le whati nonga o lona whina ngalo. Po le ale mai o le tangata. O hafo le malos. I le whaintai le tua. Po oe o le tupu. Po oe o le whaise au. Po ai lava. E anga salaloa. E le alo le whai unga mi o tonu o le tua. Langai pa ua le sa mala i le muri le whao. O le mea e te whaia e i watu i ate oi. E whape nā le whamasinonga tonu ma le matautia ma le siri ese o le whina ngalo le tua. Le mae o Nepkanesa maua tamau ainga, wa malosi. Fai fale lei. Upu fasau sili. E leo papero ni e nei no fai ai lo malos. Ua lei loa le tua. Ngalu. Le na fasoa. Le na foa.
le na fata ma ai ngaina o le poto ma le ata mai ngalo ale mele le tau fai le profeta o Ezekiel e ta watu ya saiton ma fai loa le matau tio le tua e na ia lato i loa o au lava o le tua ia lato talitonu o au lava o le tua o le na faia mea uma le langi ato foi ma le lalo langi Samoai ua ese le whalongo i le nei vai tau ua sa sao whaafi le a mio leanga e a fua i e matua o lava i tupulanga e le finangalo ai le atua Samoa e ino le atua i le anga sala ai alofa i le tangata na le mea ua iai le nei taimi oka e maalili loto ono whawhita auli watu tupu lau ta whale pule le uma whao tane muli lua le aisa ua le mawhai ona taof wo i whanau aonga mai whea e a fua i lunga e a fua i lunga na o le tua lalo le tala le lei Samoa tātou i whai mawhili o le atua nei whaasanga mai le atua i ate i tātou pei o saitonu whai mai o tangata manunua e oti lato i to tonu i ate i lato i le pelu e whatau maai le ona mata e whasanga mai naitu ma le naitu e te whio i ei Samoa ioi o se taitalinga me o tupu i tatu whainga malo o le iloa po feo i airi sao. O le whamasinonga le tua. E tonu. Po le alau to finga. Po le alau wala wina. Le malosi ma le tamao a inga. E le alo ai. Le whamasinonga le tua matautia. Le atua e usi tai ai ne uma. A fina ngalo o nei lava. Langa o le atua pule au au. Te tai ua whala la fu le tātou fia pule. E leo se pule au o fia pule. Ua whaasili au pule. Ua mata. Na ngalo le whaavae na whata oto i tua au ta oto mai te sa. Whaavae le atua Samoa. Wanei. Wa mata o na whale tong. Talo whai. Mafui sia a mioleanga. Anga sala. Ufi le mea sao. O le ala lea ua whaasa loto ai le tangata ang sala. Ai saistia le tangata a miotonu. Whai ua se. E leo le fina ngalo le nao le tu. O le fua tau o lunga. O le au le nei tau. Ia e lo Samoa o au lava o le tu.
Le atua e te olai. Le atua e te mawhai ai mea e te le mwhai na whai. Le atua whātupu malos. Le atua na te au mai mātango fie ma manuia mo oi. Awane ngā loi lotu. Iehova le atua. Au. E le aia se isi ta latu matala mai. Tātou te mawhai ai o na whaia so se mea. Nau le atua. Le soni le whenga inga fau. Le sili atu tolu a Yesu i a pete. Whapena fo na whawhiti whatolu petelu. Le taimi o whenga Yesu mo na pupua ngā. A o le mea sili na tā ua. Na vava ai petelu le matau tia o le atua. Le taimi o whenga i le li i mo na whaintā. Se i o i le tunga mau. Dela leo le sili whatu. Telu. E te alofa mai. I oe le li i. Ue sira fia o te alofa. Tausi. Tausi i mamoe. Whaatolu. Whawhanga i mamoe. O le tiute le nā o le tai tai. Tai tai alofa i le atua. E tali manao o le lafu mamoe. Oi. Au fionga il pale mia ma il pale mene ma il kabinetta. U tau tai fili o le atu. O iai si alofa i le atu. O iai. Nao na whama natu o le tala le lei. A e alofa. Taus. Whawhanga. Leo. Ma pui le atunu. Mai whaingta. Ma whawhita uli o no mai. O lei loa e tangata po ai. A wha moe iai. Wow, lele. Wa masofa le wha. Wa var whangaba. Ua le ai se tali tonunga o tangata. Po whea tonu o ta oto ai le finangalo le atua. Le alofa. Tā mo ai. Nao le wha manatu i le nei tae au. E matau tia le atua. Matau tia. Ia e iloa. O a ulava. O le atua. O le whaia le lofa ma le whamaoni. Mo oe ma. Ne kare si ai. E le ai se ato tōna le le. E iai fo i lape o au unanga. E se i toe silane. Po iai ni whale tonu. O le whati nonga o whaiva. Po wheo ave iai le whamafa. Nei e maua le manuia. Ngalo le atua. Aua. Mana tua i loto. Le atua nga le lei. Le atua alofa. Lea. Na ngā whawai le sa taulo. Tui le tunga mau. Toi tu manu malo le whai longa. O le pule au le atua ma le matautia. Le manu malo le na ufai moe. Samoa. Ta pena ina e le atua matautia. Le atua alofa. Le atua anga le lei. Le atua e manatu mai. Ta sia. Wha moe ngo le lumana. Le ngata i le atunu. Ao EKALESIA Kerisiano. E a fo i le wha moe le alo whaiva.
o le tu o ngā luenga. A wawhalanga mai ai nei masina. O manuna. Swafo Yesu. Amen. Tātou whai o le pese lua se lau se furma le lua. Le tupu o le langi. Lo mātou nei matai. Ua mātou mana nao i e a fio mai. Ua mātou wole atu i loa ngang sā. Mo atu nu uma ua lātou pong sā. Lua se lau se furu lua le vi inga o le tu. Let's go,
mai lunga sa mo uma ma le lalolangi kerisiano. Le manuia tele o le atua tama. Le lofa sa ile o Yesu Keriso le lii maromato faola. Ma le mafutanga fai pea ma lo nganga pa ia ile nei tuaso. Se ia o ile whāwawau lava. Amen.